Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaa maanna takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Kalaallip eqqarsartaatsimigut innarluutillip Danmarkimi eqqarsartaatsimigut innarluutillit pineqaatissinneqarsimasut parnaarussivianiitilluni pinerloqqissimasup paarineqarneranut akiligassat 12 millioner koruuniusut Lolland Kommunip akilerumanngilai. Suliassarlu Venstre landsretip sapaatip akunnerata tulliani suliarisussanngorpaa. Kalaaleq eqqarsartaatsimigut innarluuteqartoq Kalaallit Nunaanni pineqaatissinneqareerluni Danmarkimi paarineqartilluni pinerloqqissimasoq danskit kommuniata aningaasartuuteqarfigisariaqanngikkaa Lollandip borgmesteria isumaqarpoq. Det synes vi ikke er rimeligt, at Innuttaasormi Lollandimi najugaqarsimanngisaannarmat tamaanilumi inunngoranilu peroriartunngimmat aningaasartuuteqarfigisussaanngissorivarput, taamaammat inuup taassuma paarineqarneranut akiligassat akilerusunngilagut. Kalaaleq taanna maani Rødby Havnimi Lollandimiittumi Kofoedsmindemi ulloq manna tikillugu paarineqarpoq. Kalaallip taassuma Kommuneqarfik Sermersuumeersuusup Kofoedsmindemi paarineqarnera Kommuneqarfik Sermersuup siullermik akilertarpaa. Paarineqartillunili pinerloqqimmat Lolland Kommune akiliisalertussanngortitaavoq. Kalaallimullu tassunga akiligassat 12 millionit koruuniusut Lolland Kommunip Kommuneqarfik Sermersuullu akilerumanngilaat. Taamaammat Kommuneqarfik Sermersuup Lolland Kommune Vestre Landsretsimut suliassanngortippaa. Eqqartuussisuuneqarfimmilu suliaq januaarip 25-ata 27-atalu akornanni suliarineqassalluni. Vi har ikke selv haft indflydelse på borgerens situation. Kalaallip taassuma paarineqarneranut sunniuteqarnikuunngilagut avataaneersumullu tunngasumik akiligassinneqarnerput akileraartartutsinnut sunniuteqanngitsoornavianngilaq. Pineqartorli Lolland Kommunimi najugalittut maanna nalunaarsoqqammat paaqqutarinissaanut akisussaasuuvoq. Sanngiinnersanik ikiuinermi aamma taakku pillugit aningaasartuutinut tunngasuni naalagaaffeqatigiit tunngaviatigut suleqatigiittussaanerisa inatsisitigut aalajangersagaanera Lollandip borgmesteriata taperserpaa. Akiligassalli naalagaaffiup Namminersorlutik Oqartussallu avittariaqaraluaraat taanna isumaqarpoq. Det må være det største. Naalagaaffeqatigiit tamatumani suleqatigiittariaqarput, taamaammat akiligassat taamaattut kikkunnit akilerneqartassanersut naalakkersuisutta kalaallillu naalakkersuisuisa isumaqatigiissutigisariaqaraluarpaat. Lolland Kommunilu Vestre Landsretimi ajorsassagaluaruni eqqartuussiviit qullersaannut suliareqqitassanngortitsiniarpoq. Hvis det ender med, at vi skulle tabe Eqqartuussiviillu qullersaanni ajorsassagaluarutta akiliisussanngortitaanitsinnik akuersiinnarnaviannginnerput ministerimut anngutissavarput. Kommuneqarfik Sermersuumiit suliaq pillugu oqaaseqartitsiniarsimagaluarpugut, suliarli pillugu aalajangiisoqartinnagu oqaaseqartoqarumanngilaq. Nuuk Imermi nutarterinissaq akerlerinngilarput, kisianni avatangiisit, suliffeqarfiit nunatsinnilu tunisassiorneq attatiinnartariaqarsoraarput. Taama Nuuk Imermi siulersuisut siulittaasuat Kuupik Kleist poortuutissanut nalunaarutip allanngortinneqarnissaanut tunngatillugu oqarpoq. Immiaaqqat imeruersaatillu kulturimik akullit puui pillugit Namminersorlutik Oqartussat nalunaarutaat 2019-imeersoq allanngortinneqarnissaannik Naalakkersuisut Inatsisartunit peqquneqarmata Nuuk Imiup tunisassiorneranut kingunerluuteqannginnissaa siulersuisunut anguniarneqarpoq. Siulersuisut aalajangernikuuvugut periarfissuulluunniit misissussallugit tunisassiornerup nanginneqarsinnaaneranut Nuuk Imermi. Nuuk Imeq tunisassiornermini sinneqartoortarnera kommunimullu Namminersorlutillu Oqartussanut ukiumoortumik aningaasanik tunniussiuartoq siulersuisunit isiginiaqquneqarpoq. Soorlu sulisut 50-it missaanniittut suliffeqartinneqartut. Taakkualu iluatsigalugit avatangiisinullu mianerinninneq iluatsigalugu arlaatigut nangissinnaanerput misissorniarparput. Nuuk Imiup tunisassiornerata ingerlatiinnarneqarnissaa anguniarlugu iliuuseqartarsimallutik siulersuisuni siulittaasup oqaatigaa. Sorpassuarujussuarnik iliuuseqarnikuuvugut, Namminersorlutik Oqartussat pingaartumik suleqatigalugit misissuinerit assigiinngitsut ingerlannikuuagut, Namminersorlutik Oqartussat siunnersortinut nalunaarusiarititaat oqaaseqarfigisarlugit, periarfissanik allanik tikkuartuilluta. Siulersuisuniillu Nuuk Imiup tunisassiornera ingerlatiinnarumallugu Naalakkersuisunut aaqqissuussinermut allannguutissamik siunnersuuteqarsimallutik siulittaasoq oqarpoq. Nunarput tamarmi ilaannginnami massakkut aaqqissuussinermut Avanersuarlu Tunulu eqqarsaatigalugit. Taakku aamma ilanngunneqarsinnaanerit ilanngullugit suliarinikuugaluarpagut. Poortuutissat pillugit puiaasallu utertinneqarsinnaasut puui pillugit nalunaarut Inatsisartuni novembarimi siorna sammineqarmat allannguisoqarusunnera Nuuk Imermi siulersuisunik paasilluarneqarpoq. Nunatsinnili pisisartut amerlannginneri eqqarsaatigineqartariaqarsorigaluarpaat. Suna tamarmi ammaanneqarpat. Taavalu ikittunnguakkuutaani ila akilersinnaassusia aamma apeqqusernarpoq. Ilaatigut tunisassiat akikillinissaat soorlu neriorsuutigineqapajaartutut nipeqarami. Taanna upperivallaanngilarput. Naalakkersuisuniit nalunaarut nutaaq aappaagu 2024-mi januaarip aallaqqaataani atuutilertussaavoq. Nuuk Imerminngaanniilli Naalakkersuisunut suliffeqarfiup siunissaa pillugu eqqartuerusullutik saaffiginnittarsimagaluarlutik oqaatigaa. Apersuutigisaqattaarparput Namminersorlutik Oqartussanut atugassarititaasut qanoq ittuussappat taava. Soorlu januaarip aallaqqaataani ilumut poortuutissat pillugit nalunaarut allanngortinneqassappat, taava suut atuutilissappat. Taanna utaqqivarput akineqarnissarput sivitsortumik massakkut. Nunalerinermut, imminut pilersornermut, nukissiuutinut avatangiisinullu naalakkersuisoq suliamut tunngatillugu apersorniarlugu saaffigaarput. Angalanerali peqqutaalluni oqaaseqarsinnaanngitsoq naalakkersuisup allattaata KNR-imut oqaatigaa. Sammisamiiginnassaagut. Nuuk Imeq unammillerteqarnissamut annilaangaguni pitsaanerusumik iliuuseqartariaqarpoq. Taama Nuuk Imiup siunissaata nalorninartorsiulersinnaaneranik Maqitsiviup ernumassuteqarnera pillugu Demokraatit siulittaasuata tullia Nivi Olsen oqarpoq. Poortuutissat pillugit puiaasallu utertinneqarsinnaasut puui pillugit Demokraatit nalunaarummik allannguinissamik Inatsisartunut siunnersuuteqartuupput. Imaattoqarsinnaanngilaq Nuuk Imeq ulorianartorsiortikkusunnagu toqqagassagut taakkuujuaannartariaqartut. Aalajangiineq Inatsisartuni 2022-mi novembarimi akuerineqarpoq. Tamannalu pissutigalugu nunami allamiut suliffeqarfii Nuuk Imermut unammillersinnaalissapput kalaallillu Nuuk Imermi pisiassanik allaanerusunik pisisinnaanngussallutik. Nunarsuaq ineriartorpoq, aamma uagut ineriartoqataasariaqarpugut. Nuuk Imeq imatut oqariartorfigiinnarusuppara. Annilaangagigunikku pisisartut allanik piserusunnerunissaat. Taava pitsaanerusariaqarpoq tuniniaanissamut, tassami ingerlaannarnissartik qulakkeerusullugu. Demokraatit siunnersuutaat najoqqutaralugu Naalakkersuisut immiaqqat suutavannillu puui pillugit nalunaarusiorniarput utertitseriaatsillu allanngortinniarlugit. Tamanna Nuuk Imermi pisortap Bernhard Christensenip aamma siulersuisuni siulittaasup Kuupik Kleistip aarlerinartutut isigaat Nuuk Imiup matoratarsinnaanera aarleqqutigalugu. Vi frygter jo, at vores Nioqqutissat nunanit allaneersut tikisinneeqartalertussat unammillertigilerutsigit nioqqutissiarisartakkatta tunisagullu annikillivallaarnerisigut Nuup Imiup imminut akilersinnaajunnaarnissaa annilaangassutigaarput. Nuuk Imerli taama siusitsigisukkut siunissamut aarleqquteqalereertariaqanngitsoq Nivi Olsen isumaqarpoq. Isumaqarpunga siusippallaarujussuartoq Nuuk Imerminngaanniit oqariartussalluni matusariaqalerpugut unammillerneqarnialeratta allanik nioqqutissanik immaqa imeruersaatinik allanik, siusippallaarujorujussuarput tunniutiinnareerluni oqariartorneq. Nioqquteqarnerup killeqanngitsuunissaa nunatsinnilu immiaaqqat suutavannillu qillertuusaniittut, plastikkiniittut, igalaaminerniittullu angissusaat apeqqutaatinnagu tuniniarneqarsinnaanissaat innuttaasut iluaqutigisussaagaat siunnersuuteqartut isumaqarput. Kisermaassinermik ingerlatsineq illersorniaannarlugu illersoqinagu ukiorpassuit taamaannikuuvoq isumaqarpunga peqqinnartoq aamma allatut ineriartorneq. Demokraatilli Nuuk imermut tusarniaanissaminnut ammapput Nivi Olsenilli Inatsisartut suliffeqarfiit sorliit sunik kisermaasisinnaanerannik aalajangiisinnaassasorinngilai. Ila pisisartut aalajangiumaarput suna orniginerunerlugu sunalu pisiarerusunnerlugu. Imaassinnaavoq Nuuk imip tuniniagai suli piumaneqarnerusoq taamaalilluni siusippallaarpoq Nuuk imeq oqariartussasoq matusariaqalernermi. Naalakkersuisut nalunaarummik allannguinissaannik Demokraatit sinnerlugit Inatsisartunut ilaasortanit siunnersuutigineqarmat sukkanerpaamik allannguisoqassasoq kingusinnerpaamilli januaarip aallaqqaataani 2024-mi allannguisoqassasoq piumasaqaataavoq. Uuma arnap massakkut 28 ukiullip Imma Kukup sianiigisaminik spiralerneqarsimanini ukiut sisumat matuma siorna 2019-imi paasivaa. Tamanna ulloq manna tikillugu attorteqqassutigalugulu kamaatigeqalugulu oqaluttuarpoq. Qiarusuleraluarpunga. Imma Kukup 2019-imi nakorsamit misissorneqareerluni tupaqqanini suli ulloq manna tikillugu eqqaamalluarnerarpaa. Soorunami ilimasunnginnermi qiarujussuarpunga. Imma Kukku 2010-mi taamanikkut 16-inik ukioqarluni Tasiilami napparsimavimmi naratuersippoq. Tamatuma kingorna timimini arlaannik ajortoqarnera ukiuni arlaqartuni pasitsaatarsimavaa. Aatsaalli 2019-imi pissutaasoq paasineqarpoq. Nakorsarmi spiralimik nassaarpoq. Immallu spiralerneqarsimanini ilisimasimanngilaa. Uannut kajiminnanngikkariummi pisoqarnikuunerani paaserialaaqqittugu, piaarinaatsoornerinnarmi paaserialaaqqittugu soorunami kattittoornarpoq kamannarti. Taava eqqaaginnartuguluunniit kamagilaraluarpara taava kisianni soorunami oriliartorpoq. Imma Kukkup 2010-mi naratuersinneraniit nakorsap 2019-imi spiralimik nassaarnissaata tungaanut nakorsiartarnerani nalunaarsuiffiit tamaasa KNR-ip nutaarsiassaqartitsivianiit pissarsiaraagut. Nalunaarsukkanillu tamani spiralerneqarsimanera eqqaaneqanngilaq. Naratuersinneraniit nalunaarsukkat malillugit naratuersereeruni Beringimik taaneqartartumik naratunaveersaateqalerusussimasoq allassimavoq. Bering tassaavoq naratunaveersaat nammineq ikkuneqartartoq. Spiralimilli ikkussiffigineqarsimanera nalunaarsukkami allassimanani. Nalisanut spiraleqarsimagama, anniartalernikuuaa aaqalertitsaariaraangama. Imma Kukkup oqaluttuai Tasiilami napparsimaveqarfimmiit oqaaseqarfigineqarusunngillat. Peqqissutsimut naalakkersuisup Mimi Karlsenip piffissami qaninnerusumi akuersissuseqarfigineqanngitsumik naratunaveersaasersuisoqarsimanerani ilisimasaqannginnerarpoq. Nunattali nakorsaaneqarfianiit suliaq ilungersunartorujussuartut isigineqarpoq. Malitseqartinneqartariaqartorlu nunatta nakorsaaneqarfia tusagassiuutinut nalunaarummi allappoq. Neriuppunga aamma. Imma massakkut pisiniarfimmiutut ilinniagaqarpoq. Ilinniakkanilu naammassereeruniuk meerartaarnissaminik takorluugaqaraluarpoq. Pilersaarulivara ilinniagara naammassigiarikku, qilernartaarusuttunga. Qangali piumalarnikuunermi. Taava ernumanarpoq iluamik qilernartaarsinnaanertigut. Aamma nammineq tusaamalernermi, spirali tigusimalernikuullugu ilaa qilernartaarsinnaaginnaartoq. 1960-ip qiteqqunneraniit 1970-ip qiteqqunneranut nunatsinni niviarsiaqqat arnallu spiralersorneqarsimanerat aalassassutigineqaqaaq. Piffissami qaninnerusumi akuersissuteqarfigineqanngitsumik spiralersorneqarsimanersoq nunatta nakorsaaneqarfianiit ilisimaneqanngimmat taamak misigisaqarsimasut nunatta nakorsaaneqarfianut saaffiginnissasut kaammattuutigineqarpoq. Maanna allarluinnarmut qassutaarsiutit ningittagaarsiutillu immap naqqaniiginnalersimasut piiarneqarnissaannut avatangiisinut aningaasaateqarfik 3 millioner koruuninik aningaasaliissuteqarpoq. Immap naqqani silatassaqaqimmat atorfissaqassaqisut nukissiutinut avatangiisinullu naalakkersuisoqarfimmi pisortanngoqqammersoq oqarpoq. Aalisartut qassutaarsiutigisartagaat ningittagaarsiutillu immap naqqaniiginnalersimasut amerlanerat misissuinerit takutikkaat nukissiutinut avatangiisinullu naalakkersuisoqarfimmi pisortaaneq Natuk Lund Olsen oqarpoq. Tassa makkua aalisarnermut atornikut, piniarnermullu atornikut assigiinngitsut qimanneqaannarnikut. Pinngortitaleriffiup kilisaataa Sanna atorlugu Nuup Kangerluani qassutaarsiutinik ningittagaarsiutinillu kingullermik siorna septembarip qaammataani saliisoqarpoq. Katersugassaqaqisoq uani Pinngortitaleriffimmiit videoliarineqarsimasumi takuneqarsinnaavoq. Tassa ukioq kingulleq imaattoq Pinngortitaleriffimmi kilisaataa atorneqarpoq taakkununnga saliinissamut. Taavalu saliingaatsiarlutik ullualunnguit ikittup ingerlanerani. Avatangiisinut aningaasaateqarfik avatangiisinut pitsanngorsaaniarluni sulianut ukiumoortumik aningaasaliissuteqartarpoq. Ukioq manna aningaasaliissutit 6 millionit koruuniusut amerlanersaat immap naqqani saliinermut atorneqassasut aalajangiunneqarsimavoq. Tassami avatangiisigut aamma paarinissaat piujuartitsinissaq tamakkua aamma eqqarsaatigalugit tassa aamma taakku saliinissaq siunertaapput. Immap naqqani qassutaarsiutit aalisakkanik pisaqartarsimaqisut uani Pinngortitaleriffiup siorna videoliaani aamma takuneqarsinnaavoq. Aalisakkat 60 millionit koruuninik naleqartut ukiumut immap naqqani assiutiinnarneqartarsimasut misissuinerit takutikkaat Natuk Lund Olsen oqarpoq. Misissornerit takutikkamikku 60 million kroner missaani nalilinnik. Taakkunani qimaannarneqarnikuusunik atortunik pisarineqartartut ukiumut. Taamaammat immap naqqata salineqartarnissaa pingaaruteqarnerarpaa. Pingaaruteqartorujussuuvoq tamakkua saliinissat. Kisianni aamma aalisartartut akornanni aamma eqqumaffigineqarnissaa taanna atorunnaakkat pinngortitaq ataqqineqarnissaa taava utertinneqarnissaa, iginneqarnissaa eqqortumik. Saliinissamut aningaasaliissutinut 3 millionit koruuniusunut aalisariutaatillit aningaasanik saliinissamut atugassanik naalakkersuisoqarfimmut qinnuteqarsinnaapput. Saleeqataanissamullu soqutiginnittoqarluartarsimavoq. Tassa qujanartumik aalisariutillit suliallit taakku ikiuukkusuttorujussuupput aamma taamatut saliinissaminnut. Ingammik ukioq manna ukua aalisarnermut piniutaarsiutinut saliinissamut taakku annertunerpaartaat taava taakkununnga atorneqartussaallutik. Immap naqqani saliisoqarnissaata saniatigut aamma anartarfilerinermi imermullu errortuutinut aaqqissuutissanut avatangiisinut aningaasaateqarfik aamma aningaasaliivoq. Arctic Winter Games sapaatip akunnerata tulliata naanerani ammaanersiorneqassaaq. Nunarpullu ujaminnannissaminut periarfissagissaartoq timersoqatigiit kattuffianni siunnersortip oqaatigaa. Taakkununngalu ilaavoq inuit pinnguaataanik unammisartoq Steffen Knust. Taannami medaljianik angerlaasserusuttoq Qanoruumiit naapipparput. Træneqatigiittupilussuuvugut maannakkut. Nuummeersoq 27-nik ukiulik Steffen Knust inuit pinnguaataannik unammisartuuvoq. Arctic Winter Gamesimilu ukioq manna ujaminnassinnaanini neriuutigaa. Arlaat bronziusinnaavoq aamma. Tamaasa nuannaarutigisinnaavakka. Arctic Winter Gamesimi coronavirusi pissutigalugu ukiut tallimangajaat aaqqissuunneqanngereerluni aaqqissuunneqaqqittussanngorpoq. Canadami nunap immikkoortuani Albertami Ward Buffalomi Issittormiut unammiuaarnerat ukioq manna ingerlanneqassaaq. Timersoqatigiit Kattuffianniillu qilanaarutigaat. Ikke nok med, at det er et idrætsligt arrangement, så er det også meget kulturelt. Timersornermik aaqqissuussineriinnaanani aamma kulturikkut aaqqissuussaavoq annertooq. Timersortartut sungiusaasut aqutsisullu amerlasuut ukiuni arlalinni ilaanikuupput. Taamaammat takoqqittussarpassuupput. Timersortartut peqataasussat ukioq manna ukiut siuliinut sanilliullugu ikinnerussapput. Tassami 67-it missaanniittut timersuutini assigiinngitsuni arfinilinni peqataassapput. Kalaallit timersuutini Arctic Sportsimi, Dini Gamesimi, volleyballimmi, suloraarnermi, nerrivimmi arsaararnermi kiisalu snowboardimi ukioq manna peqataassapput. Arctic Sportsimilu unammeqataasussaq uterfigeqqeriartigu. Taanna ukiut tallimat matuma siorna unammeqataareernikuusoq ukioq manna isumalluarpoq. Tassa headballimi aamma ilimanarpoq medaljennassinnaassallunga. Kingullermik ajortorujussuullunga unammiaqataanikuugama taava ukioq manna toppeqqaasallunga unammiassaanga. Steffen Knulst nunatsinni inuit pinnguaataanni unammissutini one foot high kickimi. Attoqallappaa. Two foot high kickimilu rekordileereernikuuvoq. Arctic Winter Gamesimilu unammissutini taakkunani ukioq manna pikkorinnerit ilaanniikkusuppoq. Tassa apeqqutaaginnarpoq kikkut ilaassanersut. Taava kisianni top 5 iluaniissinnaassallunga naatsorsuutigaara. Steffen Knulst kingullermik 2018-imi Arctic Winter Gameseqataavoq, Issittormiullu unammiuaaraangasa misigisaq immikkuullarissuusartoq oqaatigaa. Nunaniit allaneersut pitsaanerpaat tassani ilaasussaagamik. Nunatsinniillu Arctic Winter Gamesimut unammiartut ujamminik nunatsinnut angerlaassisinnaanerat timersoqatigiit kattuffiannit neriulluarfigineqarpoq. Der er rigtig gode medaljehåb for Grønlands delegation. Nunatsinni Arctic Winter Gamesimut aallartitat ujaminnannissaat neriulluarnarpoq. Dini Gamesimi, snowboardimi, suloraarnermi, nerrivimmi arsaararnermi inuillu pinnguaataanni assigiinngitsuni. Det er også hele holdet i badminton og hele holdet i bordtennis, som har medaljehåb, ja. Issittormiut unammiuaarnerat Arctic Winter Games Alaskamit, Alberta Northimit, Northwest Territoriamit, Nunavik Quebecimit, Nunavumit, Saamit Nunaannit, Yukonimit nunatsinniillu ukioq manna peqataaffigineqassaaq. Timersornerup silarsuaani pisut sammiinnarallassavagut Kalaallit Assammik Arsartartut Kattuffianniit nutaarsiassaq saqqummiutissaatsigu. Siornatigut nunanut allanut unammisartoq Johannes Groth assammik arsarnermi angutit nuna tamakkerlugu sungiusaasorilerpaat. Kalaallit Assammik Arsartartut Kattuffiat, TAAK, siulersuisut tamarmiusut Johannes Groth toqqarlugu siornatigut sungiusaasumut Johan Sanortimut taarsiitippaat. Sungiusaasumillu atorfinitsitsineq pillugu kattuffimmi siulittaasoq Carsten Olsen ima oqarpoq. Assammik arsarnermi misilittakkanik ulikkaarpoq. Aammalu maanna aqutsinermik misilittagaqarlualerluni. Taamaluttaaq inuunermi ingerlaarnermini aamma maanna misilittagaqarluarmat maanna isumaqarpugut qajannaalluarlunilu piareerluaqqasoq angutinut sungiusaasuunissaminut, siulittaasoq Carsten Olsen oqarpoq. Ajunngitsuliortunik naggasiuteqassaagut. Uku assumi assimi takusinnaasigut tassaapput Upernavimmi innuttaaqatiminnut nerisassanik pisariaqartitsisunut ajunngitsuliorlutik ataasinngormat pajuttuisut. Isumassarsisuallu Qanoruumiit oqaloqatigaarput. Inuit ilaannut decembarip qaammataa aningaasarpassuarnik atuiffiusarpoq. Taamaalilluni januaarip qaammataa isaasalerlugu sivitsorsinnaalluni. Maanilu Upernavimmi innuttaasut ilaat Najannguaq Matthæussen inunnut nerisassanik pisariaqartitsisunut ippassaq ajunngitsuliorluni pajuttueqataavoq. Eqqarsaatigalugu meeqqat utoqqaallu meeqqat aamma taakku immaqa pinerillugit. Taava ajunngitsuliorlugu eqqarsaatigalugu aalajangerpunga pajuttorniarlunga tassanngaanniit aalajangerpunga. Najannguaq Matthæussenip inoqatiminut ajunngitsuliortarnini siornali aallartippaa, Nuummimi taamak iliortut isumassarsiffigisimallutik oqaatigaa. Taava isumassarsiaq eqqarsaatigalugu aamma Upernavimmi taamani pisariaqartitseqartarmat. Ukioq kingulleq aallartippara aamma ukioq manna. Upernavimmimi inuit ikioqatigiinnermikkut Najannguaq Matthæussen pisariaqartitsisunut pajuttorsinnaanngorpoq. Upernavimmimi nunaqqatai ippassaq ataasinngornermi sorpassuarnik pajuttorsimasut uani assini takusinnaavarput. Taava ataasinngornermi inuit pajullattaapput ikeritsarsiorama Facebookimi. Taamaallunga anaanagat illortaat ikiullutik aallartipput. Taava aamma qujanartumik taxartartut Upernavimmi taxaatilik nammineq piumatsisimanik ikiuukkusulluni aamma saaffiginnimmi taava ikerpaatigit biiliillutali. Inuimmi nerisassanik pisariaqartitsisut 37 missaanniittut Najannguamut Facebookikkut nalunaarsimapput. Inuillu suut amigaatiginerunerlugit allattarsimapput. Inoqutigiit naatsorsortarlugit soorlu ila allattaarmat suut amigaatiginerunerlugit immuit imaluunniit igaat soorlu tamakku. Taava ikeerartarpagut tamakkununnga. Taamaalilluni Najannguup ikiueqataasalu Upernavimmi inuppaaluit ajunngitsuliornermikkut pajuttorsimavaat. Inuit 50 sinneqarput kisianni illut qulit sinnerlugit. Imannak naatsorsorakku inuit tassami inoqutigiit ilanngillugit tamarmik 50 sinneqarput. Upernavimmilu innuttaasut Najannguup ajunngitsulioqataanillu pajuttorneqartut qujamasullutillu attortisimasartut Najannguaq Mathiussenip oqaluttuaraa. Qujamasuttorujussuusarput. Ila tuppallerlutik soorlu qujareeraluarlutik ila allaqqittarlutik Messengerini ila qiillutillu. Taava ataaseq natsuiaagami allatsimalluni pisariaqartitsilluni, qiallunilinga allalluni. Ima nerisassanik soqanngivillutik. Taava qujarallugu atsi taama pajunneqarlutik. Soorunami qanoruna nuannerpoq isigalugu taamannak qujallutillu pisut attortinnarlutik. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatita ilaat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaaneri, tusarnaarneqarsinnaaneri, isiginnaarneqarsinnaanerilu eqqaasitsissutiginnassavara. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.